bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga baretang unya na biyernes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga delegado sa Palarong Bicol 2025, luway-luway ng opanit-dit ng nag-aarabot digdi sa Legazpi City. Propwestong ordinansa na mataunin pinansyal na asistensya sa mga estudyante sa kolehiyo sa syudad nin Legazpi, pasado na sa ikaduwang pagbasa. Mga regular employees, contractual asin iba pa, may employer-employee relationship. Tupad program, bakong parte kan plataforma asin daing koneksyon sa siisay man na kandidato, partido politikal o party list para sa maabot na eleksyon. Sa lado nasyonal, DSWD siniguro na dai magagamit kan mga kandidato ang pagdistribuir nin ayuda. Pre-enrollment para sa internet voting kan mga Filipino overseas nagpuuna. Comelec Academy planong puunana kan komisyon. Malacanang nagbilog nin Anti-Deepfake Task Force kontra daya sa eleksyon. Sa ibang nasyon, primerong ground offensive sa Gaza, piglansar poon kan mabayular ang ceasefire. Baretang Sports, Wolves natakdag na sa ikawalong pwesto sa 11 kawat na natatada bago matapos ang regular season. Ngunyan sa detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sakop kan kasuguan sa laingon niya na panahon kan eleksyon na non-partisanship ang mga regular employees contractual asin gabos na igwan in employer to employee relationship. Sigun kay Civil Service Commission Regional Director Daisy Ponsalan Bragais, importante ang sa mga empleyado kan gobyerno ang pagiging non-partisan, lalo na ngunyan na pararani na ang perlian. Kasabay sa mga ipigbabawal sa mga empleyado kan gobyerno ang pagbilog nin grupo tanganing makapagtipon nin boto para sa sarong partikular na kandidato, pagbabawal sa pagsusulog nin bado na may pandok kan kandidato asin pagpost sa social media kan sindang mga pigsusuportahan na kandidato. Katakod kani, sinabi ni Bergais na pwedeng magsangat na reklamo ang siisay man na persona in kasing igwang mailing na empleyado kan gobyerno na nagbabayular sa pagiging non-partisan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pasado na sa ikaduwang pagdangog kan sangguniang panglungsod kan Legazpi ang propwestong ordinansa na mataunin pinansyal na asistensya sa mga estudyante sa kolehiyo sa syudad. Sigun ini kay Konsehal Joseph Philip Lee, kung sain obheto kan ordinansa na magtaunin tabang pinansyal sa estudyante na hali sa pobreng pamilya. Iniman ang lakdang niya para sa padagos na pagbusol nin mga dekalidad na lehislasyon para sa ikakarhay kan mga Legazpenyo asin suporta sa sektor kan edukasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Nakatala ng bukasan sa publiko ang People's Park sa Barangay Poro, Legazpi City sa aga.
Sigun kay ako Bicol Party List Executive Director asin Alcalde Alfredo Garbin Jr. kan Legazpi City and People's Park ipinagibo sa espersos kan ako Bicol Party List na dakulang katabangan sa ekonomiya kan syudad. Sinabi ni Garbin, 13 mga paratyenda sa gilid kan tinampo ang tinawanin prioridad na mag-okupar ng pwesto para sa sendang negosyo mantang may mga pwestong pwede pang ipaarkila sa mga interesado. Mientras tanto, opera kani plano man abugtakan in variety o souvenir shop as in iba pang fasilidad ang People's Park na makakainganyar sa mga nagpapasyar lalo na ang mga turista. Ang ako Bicol Party List numero 131 sa balota katabang na kasurug pa. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Piglinaw kan Department of Labor and Employment Bicol na ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD program ang bako parte kan plataporma asin wara nin anuman na koneksyon sa siisay man na kandidato, partido politikal o party list nakasabay sa maabot na eleksyon sa Mayo 12. Ini ang statement na ipinaluwas kan Dole Bicol sa paagi kan sa indang official Facebook page kung sain ang sa indang ipinaliwanag na ang programa may katuyuhan na matauanin trabaho o emergency employment ang mga individual na nawaranin hanap buhay o displaced workers dahil sa kalamidad. Ini ang pig-implementar kan ahensya sa paagikan sa indang otorisadong co-partners. Para mamantenir ang integridad kan programa, nangapudan ang ahensya sa publiko na i-report ang bako otorisadong paggamit kan programang ini sa pinakaharining provincial office sa saindang lugar. Padiit-diit ng nag-aarabutan ang mga delegado sa Palarong Bicol 2025 sa Legazpi City. Sigun kay DepEd Bicol Sports Division Coordinator Dexter Season, patapos naman ang sa indang mga pigpapakaray na mga fasilidad na gagamiton kan mga mapartisipar sa sarungsimanang pakawat. Sa ngunyan, padagos ang sendang inspection sa mga electrical wiring sa mga fasilidad, pati na mga classroom. Dagdag pa niya na may nagkaparaman na eskwelahan ang nagpasubli nin mga classroom tanganing paramentas na maistaran kan mga delegado. Sinabi man kanin na preparado naman ang mga opisyales kan nagkaparang ahensya asin barangay na magtabang para sa Palarong Bicol na mapuon sa masunod na simana. Nasa 59 pesos ang kada kilo ang presyo kan lukad sa presente sa Bicol Region asin 79 pesos naman para sa Millgate price. Ini ang informasyon na itinao sa DCGB News ni Philippine Coconut Authority Bicol Production and Regulation Officer Christian Panesares kung sa ina irehistro ang pinakahalangkaw na presyo sa Camarines Norte na may 79 pesos ang farmgate price asin 75 pesos naman sa Millgate. Mientras na sa Albay, nasa 60 pesos ang presyo kaini. Sinabi ni Panisares na ang halangkaw na presyo kan lukad ang resulta kan paglangkaw sa demand nin coconut oil sa nasyon, pagbaba kan supply nin vegetable oil sa world market, pagbawas kan supply nin sunflower oil dahil sa gera kan Ukraine asin Russia, asin nagre-recover pa ang mga nagkapirang coconut oil producing companies na tinamaan nin El Nino kan nakalihis na taon. Dagdag pa ni Panisares, laoman ang padagos na paglangkaw kan presyo nin lukad dahil sa ipinaluwas na orden kan Department of Energy, nagibuhon ang 4% ang presenting 3% na biodiesel blend kan gabos na oil company sa Pilipinas sa maabot na Hulyo 1, 2025. Siniguro kan smoke-free unit Legazpi ang doble bilang kan enforcement officer para sa pagronda sa Legazpi City lalo na sa mga lugar na ararane sa mga eskwelahan.
Sigun kay Smoke Free Unit Legazpi Enforcement Unit Team Leader Jose Balbin, mas papakasugon kan sa indang opisina ang lakdang sa pagronda sin pagreparo sa palibot lalo na sa masunod na semana may kinaraman sa palarong Bicol. Sinabi ni Balbin na para sa mga atleta, piglalauman na dakol ng mga bisita haliman sa iba-ibang lugar ang maarabot digdi para magiling sa nasabing pakawat. Matatandaan susog sa Legazpi City Ordinance may kinaraman sa Tobacco Regulation Act of 2003 maigpit na ipigbabawal ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar asin pagpabakal din mga produktong tabako sa mga minor de edad. Padagos ang pagtabang kan Department of Agrarian Reform Bicol sa mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOS na maipabakalan sa indang mga produkto sa paagikan pag-supply sa mga pigigibong feeding programs sa rehiyon. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Agrarian Reform Program Office Chief Lermadino kung saan may mga katuwang sindadigdi arog kan National Nutrition Council para sa programang Tutok Kainan para sa mga bados, mga kaakian na may edad 0 to 5 years old, asin sa person deprived of liberty kan Bureau of Jail Management and Penology. Sinabi ni Dino na sa presente, pigigibo ang nasabing programa sa probinsya kan Masbate, asin piglalaoma na maidara sa iba pang probinsya kan rehiyong Bicol. Manageable an overall crime situation sa Daraga Albay sa primerong tulong bulan kan presenting taon. Inimpahayag ni Daraga PNP Chief Lieutenant Colonel Edgar Asotaya kung saan sayang sinabi na matrangkilo man ang banwaan sa ibong kan mga na restaurant vehicular accident sa palibot. Ipiniliwanag ni Asotaya na ang mga road crash na nangyayari sa iba-ibang parte kan banwaan resulta kan bigla na pagbulos nin uran. Dalan sa nag-iiradali ang mga motorista kausa para mawaran ininin mga kontrol sa pagmamaneho. Basado man sa sendang pag-analisar, kadaklan sa mga nadidiskwado, bako man residente kan Daraga, kung kaya bako nin sinda pamilyar sa mga dalan asin tinampo. Arestado ang sarong 23 anyos na lalaki sa Legazpi City dahilan sa kasong statutory rape. Inarestar ini sa paagikan mandamiento de arresto na ipinaluwas kan Regional Trial Court, Branch 1 Family Court, Legazpi City. Ang suspect na midbidan sa alias na Johnny, 23 anyos, daing agom, asin residente kan Barangay Binanwahan, Legazpi City. Sangunya nasa kustudya na ini kan Legazpi City Bureau of Jail Management and Penology, mantang dainin ipigrekomendar na piyansa ang korte para sa iyang paramientras na libertad. Iyan ang primerong kabtang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey B. Dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, mismo infrastruktura, finansya tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda, buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba, daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda, highest rating na proven, ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat, kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh, albay ahead ang lahat, oh, kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Segundo distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional.
Ipinahayag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na pigpaplano na nindang punan ang COMELEC Academy kung sino ni itatagama para sa mga tauhan kan full body para mas mapag-adalan pa ninda asin ma-ensayo sinda sa pag-abot kan paggibo kan full body sa eleksyon. Sa tabang kan Academy, mapapag-adalan ninda ang mga dapat na maukudan sa eleksyon, liquidation, papaano sunodon ang ethical standards para sa mga government employees, wordings kan commission, guidelines asin regulasyon, accounting rules and procurement laws. Sinabi niya na sa paagi man ini kan COMELEC para mas maging updated pa ang mga nagtatrabaho sa full body. Sa ngunyan, bigmaplano paninda na sa pamamayo ni Commissioner Ernesto Maceda Jr. kung papaano gigibuhon ang pagpapatindog kan infrastruktura asin mga kagamitan na kinakaipuan para digding. Katakod kini, tinawan nindo ni Garcia na an anuman na problema malilikayan kung an mga empleyado matanos na nainsayo asin na pag-adal sa mga dapat nindang maaraman sa sarong opisina. Binuksan na kan Commission on Elections o COMELEC kasuhapon ang pre-enrollment para sa kainot-inoting online voting and counting system o OVCS para sa mga Filipino overseas voter. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dai maabot sa 2 minutos ang proseso kan pre-enrollment kung kaya pigaabisuhan niya ang sobra sa 1.2 milyon na registered overseas voters na magpartisipar digdi. Kinakaipuhan ang pre-enrollment dahil digdi masisiguro ang identity kan kada botante bago matauwanin password para sa OVCS. Bukas ang pre-enrollment sagod sa Mayo 7, 2025. Madidifisilan ang mga nagkakandidato para sa eleksyon sa Mayo na ma-access ang mga pagdidistribuir na tabang sa kan ahensya sa DP o DSWD Forum. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary asin spokesperson Irene Dumlao na dai magagamit kan mga politiko ang mga ayuda dalan ang mga payout pigigibo sa DSWD office asin bawal ang mga kandidato na makisawsaw digdi. Kung ang payout gigibon sa luwas kan compound kan DSWD, may mga field officers naman na nakabantay sa payout area para malikayan ang pag-epal kan mga kandidato. Nagbilog ang gobyerno nin sarong National Deepfake Task Force asin sarong bagong Artificial Intelligence o AI-powered detection tool para labanan ang disinformation asin pandadaya sa eleksyon bago ang 2025 elections. Sa press briefing sa Palasyo Malacañang, sinabi ni Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC Undersecretary Alex Ramos na parte ini kan multi-sectoral campaign para tauwanin poder ang publiko kontra sa patakot kan deep fakes. Pinanginotan ini kan Presidential Communications Office sa pakikipagtabangan sa CICC, Department of Information and Communications Technology as a National Bureau of Investigation. Inanunsyo man ni Ramos na tatauwanin bagong AI-powered tool ang mga accredited institution para magtabang sa pagberipikar kan deepfake na content sa laog nin 30 segundos. Kaibahan digdi ang mga election watchdog, arog kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting asin NEMFREL. Tiwalaan Malacañang na mapapatunayan kan opisyales kan gobyerno sa investigasyon kan Senado na nasunod ang ley sa ginibong pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. May kinaraman sa kaso kanin sa International Criminal Court. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, dahil makikiaram ang Malacañang sa investigasyon kan Senate Committee on Foreign Relations na pinapanginutan ni Senador Amy Marcos para patunayan na nagsusunod ang gobyerno sa ley bakong araw kan Duterte administration na pinugulan kan dating Presidente na mag-atendir sa pagdangog ang sayang mga miyembros kan gabinete. Sinabi niyang tibaad pag natapos ang investigasyon ang sa ibong na kampo ang magkaigwanin labod kung mapatunayan na daing sala sa proseso sa pagdakop kay Duterte.
bako ining sampilong sa gobyerno an solamenteng maawat ni Castro iyon maging balanse an investigasyon sa Senado dahil haros dai makapagtaram an mga inimbitaran na opisyales dahil sa natatambunan ini kan mga istorya ni Senador Marcos. Naglalaom si Castro na may papailing sa pagdangog ang katotohanan asin kung ano ang talagang nangyari para mahalian sa lang impresyon sa publiko o kan publiko, lalo na sa mga taga-suporta kan dating presidente na pilit na pigpapalatao na inapi ini kan dakopon kan Marso 11 ngonya na taon. Mas mapapakinabangan na nin marhay kan mga miyembro kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang mga serbisyong pangsalud na daing limit. Inanunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na hinali na kan PhilHealth ang 45-day limit para masiguroan magpapadagos ang serbisyo na daing makakaulang o problema. Sinabi niyang susug ini sa tugon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa liderato kan PhilHealth na siguruho na maitao ang mga serbisyong pangsalud na dapat makamtan kan lambang miyembro kaini. Sinabi niya na base sa PhilHealth, dakol na mga serbisyo ang kaipuhan kan mga miyembro kan sobra sa 45 days ang coverage arog na sana kan hemodialysis kaya hinali ang limitasyon para sa paggamit kaini. May mga bagong health packages man ang PhilHealth arog na sana kan pag-itaas kan coverage kan may helang sa puso. Gikan sa 800 pesos, sagod sa 1 million pesos, partikular ang may luho sa puso o kabaliktad ang pwesto kan puso. Bareta hali sa ibang nasyon, piglansar kan Israeli military ang primerong ground offensive sa Gaza poon kan maraot ang ceasefire deal sa pagultan kan Israel asin militanting Hamas. Digdi medyo nabawi o nasakop kan Israel ang sarong kay area sa Gaza. Inakusaran kan Israel ang Hamas nin pag-uruotrong pagsayuma sa pagpapalibre sa mga biyag asin pagkontra sa mga tangro kan mediators. Sa lado man kan Hamas, inakusaran kani si Premier Ministro Benjamin Netanyahu nin pagpapakusog pa kan gyera asin pagbugtak nin mga biyag sa peligro kan daing kasiguruan nakapaladan. Enot kani kinonfirmar kan Israel Defense Forces na pinunan kan sendang tropa ang targeted ground activities sa central asin southern Gaza Strip para mapalawi pa ang security zone asin para makakrear nin partial buffer sa pagultanan kan partial buffer sa north asin southern Gaza. Bilang parte kan sendang ground offensive, pinaiwas pa kan mga tropas kan Israel ang sendang kontrol sa sentro kan Netzarim corridor. Baretang sports, nahuros sa pang-8 pwesto ang Minnesota Timberwolves, 11 kawat na sana bago dagos nang matapos ang regular season kan NBA. Dinaog kan New Orleans Pelicans ang Wolves kasuudma asin ipinatana ang ika-31 na pagkadaog gikan sa 71 na kawat na sa indang inagihan ngunyan na season. Tinapos kan Pelicans ang kawat sa score na 119-115 sa pangingenot ni Zion Williamson na nagkamada nin 29 puntos sa tabangan kan 52.8 overall shooting percentage kan team. Magigirumduman na nagkapirang simanang kinaputan kan Wolves ang ika-5 pwesto sa Western Conference, sagod sa nalaglag ini sa ika-6 na pwesto. Sagod sa dagos pa ining nahuros sa pang-7 pwesto dahil sa sunod-sunod na pagkadaog. Sa ngunyan, pugol kan Golden State Warriors ang number 6 sa West mantang number 7 naman ang Los Angeles Clippers. Ang duwang nasabing team, kaibahan ang Wolves, iyo ang pigbuburulag-bulag sana ninduwang kawat. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. East monsoon na nakaka-apekto sa Luzon, samantalang shoreline po nakaka-apekto sa Visayas. Ngayon na Biyernes dahil sa shoreline ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Asahan ta ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-uran as yung pagkikilat pagdagultol. Samantala ang natatandang bahagi kan Bicol,
bahagya hanggang sa Mapanganoro na kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan. Ang weather advisory number 6, ikaw kitang ini-expect na moderate to heavy sa probinsya ni Sorsogon, Asin, Masbate. Samantalang ikaw kita nakabandera ng green warning sa northern and eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay. Kaya delikado magpalao sa nasanggit na kadagitan, lalo na sa mga nagagamit ng mga saladit ng mga sasakyang pandagat. Inaalala pa man ang darakulaon sa sasakyang pandagat sa mga darakulaon na pag-alon. Ang agad ng temperatura sa Kabikulan maghapon asahan po ang 24 to 29 degrees Celsius. Ang Saldanay sirang 549 in aga asigmasol na patyan in 556 in hapon. Yan lang latest holiday sa weather forecasting ng Pag-asa sa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphant na rin aga. Yan mga tugang nga detalyes kan mga barata ngunya na biyernes. Sa pagkarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa News Base, Ronald Baldo sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami ang nagatud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kasi anong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga at hapon. Masunod na pagkalipas ng kainin. May plasma ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plasman. Arugan Gin.